Governu hili Tasi-Tolu atu halo projetu konstrusaun estádiu, tanba halo planu hamutuk ho FIFA. Foin lalais ne'e, nonu governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru autoriza asinatura memorandu entendimentu entre Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura no FFTL atu estabelese parseria ba dezeñu, konstrusaun, dezenvolvimentu, jestaun no manutensaun ba estádiu futeból foun ne'ebé sei harii iha Tasi-Tolu, Dili. Desizaun governu ne'e hamosu reasaun husi komunidade, sosiedade sivíl no timoroan sira ne'ebé hili vida konsagrada. Sira kontra desizaun governu nian, tanba bele halakon sentidu husi Tasi-Tolu rasik, maibé Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino hateten, projetu konstrusaun estádiu iha Tasi-Tolu, tanba governu halo planu hamutuk ho FIFA, no sei la iha impaktu ba atividade igreja nian iha fatin referida. Sin, karik la iha be alternativa sira ka la iha fatin. Ida-ne'e la'ós governu de'it, mas ida-ne'e ne'e ita halo planu hamutuk ho organizasaun FIFA ne'e. Entaun ita sei haree didi'ak para importante mak ne'e. Estuda hotu ona tenke haree didi'ak katak konservasaun ba ida be Amu Papa nia fatin, ita tau ona estátua iha ne'ebá, ita tau ona fatin para hakmatek para saida ne'e mantein nafatin. Ne'ebé sei la estraga. Ha'u hanoin la'ós uza ba fatin istóriku ne'e. Fatin ne'e iha sorin, mas orsida tékniku sira sei saida i depois sei haree. Importante fatin ne'ebé ke Amu Papa mai, Amu Papa João Paulo II mai, foin daudauk Amu Papa mai tan, fatin sira-ne'e ne'e parte ona, ita konserva ona, hanesan fatin istóriku ba reza, ba orasaun, i fatin para ema ba desportu karik, ba halai karik, ba la halo, balu halo renungan karik, ne'e fatin ne'e tenke hakmatek ba ida-ne'e. Nune'e mós governu sei identifika komunidade sira ne'ebé hela iha área ne'e molok halo konstrusaun. Aprova ona iha Konsellu Ministru, mas sei haree ho didi'ak, labele karik komunidade balu iha ne'ebá, ita tenke dignifika tanba dezenvolvimentu la'o, maibé sosiedade ne'ebé ke ita iha ne'e tenke dignifika. Para ita-nia dezenvolvimentu ne'e ba fila fali mós ba interese ba ita-nia komunidade ne'e. Benefísiu ba ita-nia povu. Povu mak tenke sai sentru ba dezenvolvimentu. Tanba ne'e dezenvolvimentu hotu-hotu tenke fó benefísiu ba povu, i tenke di'ak ba povu, i presiza halo komunikasaun ho povu ho di'ak. Antes ne'e governu simu proposta ida husi Federasaun Futeból Timor-Leste, hodi harii estádiu ida no kampu futsal ida, ne'ebé sei gasta osan dolar amerikanu millaun 20. Proposta ida-ne'e hetan aprovasaun iha Konsellu Ministru iha loron 5 fulan Juñu. Tuir planu, projetu sei hahú iha tinan ida-ne'e, ho previzaun katak bele termina iha tinan 2026. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.